Rinuisle ta falta roveris gudie, on sastarisha. Agasinov, vemi a kind, her an leach uslisha, Aodh Ruadh Ó Domhnaill. Istolum fair, kusule on Aodh Néill, more leach na hernik na gaelerin. Agas an trid untoch rinudur, agin aga, a naid na sasni, a fair name lena. Agus fóras an piasa seo beidh a gas gáir blin ar hyn agus an dealabhóir inne ná Padar Kerrigan Peter Kerrigan Padar ó Kirgán agus in sé trí PC in sé ó Súlán Béire ó Néill, Aodh Néill agus Aodh Ruadh Ó Domhnaill ach beidh a gur bhíonn seo an ceann is fear agus fuair sé bás an Aodh ach de Sgríobh an Bráthar Lughaidh Ó Cléirigh scéal an fear seo agus an cumann an cumann na Sgríobh an Gaeilge de feadh siadar an leabhar sin agus tá cóip i gá imleabhar agus tá cóip uainn agus hannig an cé cean amach nídig dachar a hocht agus sé sin beatha éirúí gónal a sláir luí i cléire mal ar réimhrá agus nótaí ó lámh an tagat póir brenach dí lit ina chuir neagar ag colm ó lochlann agus rinne féin téax agus tiontú agus se Hain in and first of all, more than for this year, Lan and Aig, Nassasnig, of his cock dram, now grave his son, went in the heaven. Ach, he saw him go away on Coga Gernach Beder, a Rina Bailerin, or Heat Lockload, he saw him, Tarish Cockyon Tala, of his. I know that I said anything to Gumstolen, he said, na cafodil a sgríobh an Bráthar Ó Cléirigh a chótaíomh mar tá is an alóire agus tá bliain an céad cafodil ná an céad lóir beidir na blianta 58 59 agus tógad sé Stair muintir i gcónaill istolam agus nuair a rógadh cé ró-chruadh le ceap gach inge go mbeadh saol tábhachtach roimhe agus de bia agus nuair ag éirí sós istolam gur raibh ceannaire gur raibh sé go mbeadh sé ina ceannaire amach ina gcaol agus beidh go n-aontóidh sé le i néill mar beidh ar i gcónaill 39 céile sós go dtí sin agus Hannig na Sasuinn a shift, Sasuinn Bail Átha Cliath, con Éadh Mór agus Chuir Aodh Ruadh II sús go dtí Loch Súilí agus mar trádálaí ligead ar orthu gur trádálaí agus bhí fian acu agus beo agus rud imir sin agus bhí istead i nirib éirúig an am sin ach ceir bliain Déag agus istálam nach raibh an cíl aige agus níor fuair sé an cóir le ceap ach handa isteach i Loch Súilí agus tar éis tamall cuaigh na dhaoine óga bóid na linne agus dhéanamh prisiúnach díobh agus tógadh go Bail Átha Cliath go Chaisleán Bhail Átha Cliath agus bhíd ar ann Sgríobh Lughaidh Ó Cléirigh éadan was an áit agus in sé gá iarracht agus an céad uair gá bé arís agus is dáil go raibh mór cuid éile óglaigh na ghaol leis san éalú agus ach níor bachad ar ach le Aodh Ruadh Ó Domhnaill mar thigad ar gur ceannaire tábhachtach bhíodh sé agus tar éis cá ciontála cuaigh sé go dtí an Spáinn
Déag Chonaill le muinte Tír Chonaill Tír Chonaill fin a cheannasaíocht agus comhanta síos go dtí a chunta sligach Bail an móta stála me Chaisleán Bhail normálach a bhí an an trí Déag agus bhí sé lán an sin mar bhí sé stála I gceannas tuaisceart chuig a chunacht a gceannáin agus nuair a tháinig an dáram síos trí éire I gcóir cá ceantála tá scéal maith faoin faoin fear seo nuair a tháinig sé trasna an Aodh Mór I chunta chorcaí taobh le maith ala agus béidir cúig míle ó dheas bhí Chaisleán deangan le fiscit agus chuir sé an céiste céis an Chaisleán sin agus dúirt na mánaigh muintir baréad atá me cinnte in éirim agus chógáró éhrú an freagra is fuadúm iad is fia gaile bheithe ach ba bhfuil am titl nó dul tríd an titl a thóg Luí Ó Cléirigh dus na leabhar a bhí an céad rud ná istáil am óige óig I gcónaill agus an scéal sin faoi faoin lóng as Bail Átha Cliath agus go réidigh leis éilú as an Aodh agus as an Aodh agus chuig seo dheas ach fud ar gréimear a ríis ach an darúr bhí sé ámta dul thar sléite Chilmantán ar gleán na lúr agus bhí an fucht go thana dian agus Chaisleán Bhail Átha Cliath a bhí leis agus chuig sé air sin ó chuaigh go ríis trí droichead átha agus caise tamall san mainistir mór I mElefant agus chuig sé trí dún dalgan go h-Aodh Néill I Domhnaill agus bhí éimeacht aoir leis freisin go dtí Bail Átha Seanaidh agus bhí na sastaigh ar buile an dáit I Tír Chonaill ach d'éirigh leis go garbh ní sin na sastaigh a dhíobar amach as Domhnaill agus ó sé arís na pruntsíosa go bhí chur amach ag na sastaigh agus tháinig an sláinte ar éis chuige agus dhéanamh físeach ar muintir I gcónaill agus ach ag an deireadh tá sé córas sa Spáin beidh mé ag teacht ar éis go dtí an fear seo agus mar is fear fiatach é agus tar go áth mór le fear cosúil éis inis in éirin agus bhí ag titim ar sa céile agus sin ar cad sin an píosa seo go dtí an céad leile.